tapa nihte tawh Moab gamah a peem dingin a pai uh hi. Tua mipa min Elimelek hi a, a zi min Naomi hi-in, a tapa nihte min Mahlon le Kilon ahi hi. Amaute pen Judah gam Bethlehem a Efrathah mite ahi uh hi. Amaute Moab gamah pai-in tua lai-ah a om uh hi. Ahi hangin Naomi pasal Elimelek si a, a tapa nihte bek tawh tua nu a om hi. Hih a tapa nihte in Moab mite zi-in la uh hi. A khat min Orpah hi a, a dang khat min Ruth ahi hi. Tua lai-ah amaute kum 10 bang teng uh hi. Tua ciangin Mahlon le Kilon si a, tua nupi a tapa nihte le a pasal a sihsan hi. Tua ciangin tua nu a mote gel tawh Moab gam panin a ciah kik dingin kithawi hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a mite kemin an a piakna thu Moab gam sung panin amah in za hi. Tua ahih ciangin ama omna panin a mote gel tawh tua nu dingkhia a, Judah gam a ciah dingin pai uh hi. Ahi hangin Naomi in a mo nihte kiangah, "Pai un, na inntuak uh ah ciah kik unla, na nute uh tawh na om un. A sisate hitaleh, kei a hing hitaleh, nong limbawl mah bangin Topa in note hong limbawl ta hen. Topa in na pasal kik uh inntuak ah nuamsakna hong nuamsasak ta hen," a ci hi. Tua ciangin amah in amaute namin amaute a kap uh hi. Tua ciangin amaute in ama kiangah, "Hi lo hi, na mipihte kiangah nang tawh kong ciahkhawm ding uh hi," a ci uh hi. Ahi hangin Naomi in, "Kileh kik un, ka tanute aw, bang hangin hong zui ding na hi uh hiam? Note pasal hong hi thei dingin tapa nei nawn ding ka hi hiam? Kileh kik un, ka tanute aw, na pai nading uh ah pai un. Bang hang hiam cih leh pasal nei dingin ka teek lua ta hi. Pasal nei dingin kilamen ing ci mah leng zong, tuni tak mahmah in pasal nei-in tapate nei phial ta mah leng zong, amaute a khan khit dong ngak zo ding na hi uh hiam? Hi lo hi, ka tanute aw, Topa in hong bawlsia ahih manin note sangin nakpi takin kei ka lunggim zaw hi," a ci hi. Tua ciangin amaute a kap kik uh hi. Orpah in a teeknu namin ci a, ahi hangin Ruth in a teeknu a beel hi. Tua ciangin amah in, "En in, na sanggamnu a mipihte le a pasian kiangah ciah kik hi ni. Na sanggamnu nungah nang zong ciah in," a ci hi. Ahi hangin Ruth in, "Nang kong nutsiat nading ahi a, nang zuihna pan ka ciah kik nading ahi zongin hong cici nawn ken. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna ah si-in ka kivui ding hi. Sihna cih lo buang thu dang hangin kei kong nutsiat tak leh Pasian in hong dawm kei ta hen," a ci hi. Tua ciangin Naomi in amah a zui dingin a lungsim a khentatna a muh ciangin bangmah ci nawn lo hi. Tua ahih ciangin Bethlehem a tun mateng uh ni nih paisuak uh hi. Bethlehem a tun uh ciangin amaute hangin a khuazang un lum lialua in nupite in, "Hih Naomi mah hi hiam?" a ci hi. Amah in amaute kiangah, "Naomi hong ci nawn kei un, Mara hong ci un. Bang hang hiam cih leh vanglian Pasian in nakpi takin kei hong gimsak hi. A dimin ka paikhia a, Topa in a hawmin hong ciahpih kik hi. Topa in kei hong gimsak hi. Vanglian Pasian in kei tungah gimna hong tungsak ahih ciangin Naomi in hong ci lai na hi uh hiam?" a ci hi. Ciangin tua bangin Moab gam panin Naomi, Moab mi a monu Ruth tawh hong ciah kik hi. Mangbuh ham lak laitak Bethlehem khua hong tung uh hi. A kammal i sim Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Tuni-a kong thugen sawm pen, na leitung a kiphelkhap laitakin i ci ding hi a, nangma mimal leitung a siat laitakin na innkuan bangci a lamto lai ding na hiam cih ahi ve. Hih lai-ah Ruth i inn pen, ahih kei leh Ruth i gam, Ruth i a leitung pen siat cihtakin sia in ah, tua banga siatna sung mah amah in ah, a inn ding pen na la len tiuteu to in ah inn hong lamkhia hi in ah. Tuni in ah i gen nop Lai Siangtho sung pawlkhat na na en ding hang a, hih Lai Siangtho tua i simna mun pen tam veipi den in ah Naomi in amah le amah, ama feeling, ama phawk dan gen ahi ve. Aman Pasian vanglian, Pasian khut kei tungah omin kei hong gimsak hi, kei hong gimsak hi cih Pasian mawhsakna li vei na sim kik uh leh li vei gen ding ahi ve. In ah Pasian tawh i kikal a kilem mel loh ciangin ah i mawhsak nading tam mahmah hi. Amah in kei mawhna hi ci lo in ah vanglian Pasian khut hi ci mawk e maw. In ah tua ahih manin tuni in hih lai tua i simna mun pen Naomi le Elimelek-te inn sung hi a, en zong bangzah hiam i leitung siatna lakah bangci a tu laitak leitung siatna a tuamtuam ah innkuante kisia in, ahih kei leh buainate tungin nupa kal buai in, ahih kei leh paten innkuan nusia in, nute in ah innkuan nusia ci ahi zongin tua lakah bangci a eimah in ei inn sung ding pen khum zo ding, kem zo ding hiam cih tua Ruth tangthu panin ah bangzah hiam na na et sawm hi hang. In ah Ruth Lai Siangtho i sim ciangin Mangkam in ah a ki-contrast, a kilehngat, a kilehbulh i ci ding hiam, bangzah hiam om a, khatna ah Ruth kici pen pleasant, bang a nopna, thanopna lam, tua bang pleasant hi cihna ahi ve Ruth a cih pen. Ahi hangin amah in kei kong ciah kikin Mara hong ci ta un, kha cihna hi, bitter maw. Sorry, yes, Naomi pen kei hong ciah kik ciangin kei pen a kha hi ta ing ci e maw. Naomi in tua pen tua mah bangin ah a dimin ka pusuak a, a hawmin kong ciah hi ci e. I nuntakna i teci pan nading hi leh hong dahhuai mahmah le kilawm maw. In ah ama min pen nuamsa cihna hiam, ahih kei leh lungdam cihna zong hi thei a, ahi hangin ah amah pen in ah ka nuntakna pen kha hi ci e. Tua ahih manin kha ka min dingin Naomi hi thei nawn kei ning, kei pen kha hong ci un ci e maw. Tua bek hi loin a dimin ka kuankhia, ka pusuak a, tu-in a hawmin kong ciah hi. Tua bek hi loin aman ah a si le a nungta cih kammal zang e, a mote tungah zong. A si le a nungta a cih ciangin a site mi thum gen a, a nungta cih ciangin amah a nungta lai ahih manin ah, tuni in ah tua bang lakah teng, hih lai-ah kammal i et ding, tua bang lakah maw, tua bang lakah Naomi in ah kei a si le a nungtate kikalah tuni in ah kei tungah na hehpihna hong tangsak uh teh ci maw. In ah Ruth le Orpah hi pah hi. Kibang vet lo hi. Mo tuaktuak hi. Ahi zongin ah a lutna uh le a kiten zah kum uh bangtan kiteng tuak hiam cih i tel loh hangin ah, Jew mite nuntakna, ahih kei leh Pasian mite nuntakna, Jehovah bia, Elimelek-te innsung ahih manin ah tua a nih tuaktuak un ah bangtan hiam Moab milim biak pasian tua panin hong kihei a, tuate mo hong suak uh ahih manin ah tua lakah Ruth pen paisuak a, Orpah tangthu pen a kileh kik hi cih pan a bei hi ta hi. Ruth a pen a kileh loh panin a tangthu hong kigelh suak hi. In ah tua bek hi loin ah hih lai i gen ding khat, Ruth a i gen laitakin ah hih pen Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho min, Lai Siangtho min tuate ah numei nih min kizang kha. Khat pen Esther hi in ah, tua pen amah Jew mi hi. Ahi hangin ah Ruth pen Gentile mi hi. I Lai Siangtho sungah Gentile min tawh a kigelh laibu khat om ahi ve. Tua bek hi lo, Jew mite in ah numei a niam koih mahmah laitakin ah Moab mi khat a pasian uh hong belh tak ciangin, Moab mi khat in a milim biakna hong nutsiat a, a pasian uh nungta pen hong belh tak ciangin, ama min pen tua i Lai Siangtho sungah a kikhum bek hi loin Jesu khanggui ah hong lut ahi ve mah. Tua ahih manin ah hih kikal kigamla mahmah Orpah i cih leh Ruth kikal maw. Unau ciatciat zong kigamla pipi a om ding hi hang. Pasian a na bel i unau sungah zong nu khat suan i hih hangin ah i tunna kibang baih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian mah ci-a a na delh teiteite a pen a vai uh Topa in ah etsak a, Topa mah in ah siksak a, tua lote a pen i damdamin i vai hong beibei ding, lel ding hi maw. Tua bek hi loin hiah Boaz kici om a, ahi hang Boaz sanga a kinaihpih zawk khat uh zong na na om ahi ve. Tat ding tak ciangin ah Ruth, amau a leitang uh zuak khin ta ahih manin, Elimelek ten a pem ma un amau leitang zuak khin ahih manin tua a leitang tatsak kul ahi ve. Tua a leitang a tatsak ding uh ciangin ah amau kinaihpih zawk khat kiangah tan in ci ahi ve. Ahi hang tua na tat leh a khang kizom dingin ah hih Moab nu Ruth zong na tenpih kul ding hi, a cih ciangin ah tua pa in ah tenpih kei ning, ken tan kei ning, nang tan in ci e maw. Tua ahih manin tua Boaz le a tanau uh a kinaihpih khat kikal zong kigamla e. A min zong kigelh lo. Ama tangthu zong tua bei lele. Khat veivei en thukhensatna thupi khol lo i cihte pen maw, na thupi mahmah in, kum 10 zawh ciang le et kik ding hi leng, ahih kei leh i nuntakna le et kik ding hi leng, a geek mahmah hun om ahi ve i nuntakna. Paikhelh theih nading mun, aw ci kha leng ahi lo ding khat tung thei. Tua lakah Topa min mah tawh i hanciam kenkan ciangin ah thupha i sanna bang tua lakah kimu hi. Kialtunna le tua ciangin ah banga innkuan ah hong kileh kik, kialtung nawn lo. Ute naute, tua laitak tawmcik khat. Hih lai-ah Bethlehem ah kialtung hi. Bethlehem Ephrathah kici pen khomun inn cihna hi. Khomun inn, khomun khua cihna hi a, an tamna kipulakna hi. An kingahna pulakna hi. Ahi hang tua an tamna kialtung cih ciat pen a khuamin uh tawh kilehbulh mahmah hi. Khua khat, Lamka lamah khua khat, a khuamin pen gen leng hoih lo ding ahih manin ah, amah a mel hoih lua om lo ahi tam maw. A khua gei uh a Luseite in ah Melchhe Veng ci e. Tuate a khuamin zong gen se loin Melchhe Veng cihsak ziau ve. I khuamin in ah na tampi sai ei ve. Tua ahih manin hih lai-ah tua Bethlehem an omna kici pen ah kialtung. Moab pasian bia, a bia vet lo, milim biate kiangah an na om. Tua hang a tai ei ve uh a. Tuni-in ah i biakinn sungah zong an a om gige ding kisam e. I biakinn bek hi loin ah, tutungin kong gen loh hangin, ua Houston ah ka na gen uh khat pen, na inn sung uah bang tuikhuk om hiam cih gen kei ve ua nitak khat. Na tate uh dawn ding, na tute uh dawn tak tuikhuk na nei uh hiam? Tua tuikhuk nei a nu maw, a pa maw beek khat in ah Pasian tawh kizopna na nei lingleng a, tate dawn ding tang, amau inn sung dawn ding tang inn tuikhuk neite innkuan hampha hi ei. Bang hang hiam cih leh, khalamah dangtakna tam ta hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah tua Bethlehem ah an om lo. Ahi zongin ah an a om ciang Naomi hong ciah kik in, Naomi bek hi loin Gentile a monu in zong hong zui ahi ve. Pasian inn sungah kha an hong om tak ciangin ah a nungtolhte zong hong kileh kik ding a, amaute in zong midang zong tonpih ding hi maw. Namdang nangawn hong tonpih ding hi. Tua pen tuni-in ah Pasian an, tua ahih manin tua i biakpiakna khawng, Pasian kammal i pulakna khawng le ei mahmah a Pasian a dinga deihkhop a tha i lak nading a kisapna a gen hi hang. Innkuan kimin cih ciangin Elimelek tawh, Naomi tawh, Mahlon le Kilon tawh pusuak uh a, hong kik tak ciangin mi nih hong kikin meigong thum om man ahi ve. Hih tua i simna munah, i Lai Siangtho simna munah meigong thum le hanmual thum om man ahi ve. Ute naute, i nuntakna Pasian nusia leng, meigong cih khawng le hanmual cih khawng tawh kinaih mahmah hi. Tua a kilehbulh i muh theih pawlkhat hi. Inah tua a banah en ding hi leng, tuni-a i gen nop takah a na lut sawm hi hang inah, hiah Ruth pen inah bangbang piang ta leh kei mahmah inah keima vaipuakna tavuan ken nei ing, ka sep ding khat om hi, ka teel ding om hi, keiman khensak ding cih lungtang nei e. Tua ahih manin hih lai-ah Ruth pen inah thupukna hoih tak na bawl kha in, tua thupukna pen bang thupukna hiam cih leh, bangbang piang ta leh, maizum huai ta leh, kei Gentile khat maw, milim bia khat ci-in min hong sim kha inteh, bek loin Lai Siangtho sungah Moab mi peuhpeuh pen biakinnpi sungah khang sawmna nangawnah lut thei lo ding hi, kici ta leh zong, kei Naomi tawh tonkik ning ci-in ah, amah in tua thukhensatna a bawl pen, aman ah pasal nei kik ningin, ka pasal in ah kei pen, kei tawh ta nei ningin, tua pen maw, Obed hi, ka tapa uh Obed hi ding a, tua zawh ciangin David hi, David pa hi ding cih, tua bang lungsim a om vet lo ei amau ah. Bangmah muban lo hi. Ahi hangin tua a tuah laitaka thupukna a bawl pen, ka leitung sia ta leh zong, meigong hi ta leng zong, kuaman Bethlehem ah hong sang lo kha mai thei hi. Ahi zongin ah zui ning, keimah in zui ning, keimah in ah ka malam khuat ning ci-a a letkipna tua khatna ah thupi mahmah in. A nihna ah, Orpah in ah a pai tak ciangin pasal dang lamen zong hi ding hi. Naomi in zong, note in ah innkuan na neih nadingun ah, pasal dang na neih nadingun, nuamsa innkuan na neih nadingun ciah un ka tanute aw, a cih laitakin, amah Ruth pen in ah tua thukhensatna aman ah ciah ning ei ci lo in ah, Orpah a ciah ciangin, na sanggamnu zong ciah ta hi ven, nang zong zui in a cih ciangin, Ruth pen in ah zuih sawm lo a, tua a thukhenna pen tak ahi ve, ka deihna tak pen. Tuni in ah ute naute, nupa kal khawng ah zong, innsung khawng ah zong, nitak khat ngaihsutna khawng tangtungsak pahpah hi leng bel naksiat lo ding e. Kem khat nei kai ve ua, khang, nupa kem. Nupa kem ahih ciangah pianthakna thu zong deih khop ma gen kai ve ua. Tua a kigenna ah papi khat in bang gen hiam cih leh, siapa, i lungsim pen i kimuh theih loh hoih peuhmah hi, hong ci. A bang ci-in maw ka cih leh, hih kem kong lut zawh a ka ngaihsutna teng bek zong Pasian mai-ah gen ngam ding hi kei ci. Aw ta zen aw. A bang teng ngaihsutna hia ka cih leh, mi zite khawng hoihsa mawk veng aw ci. Ka laisai. Hong piangthak dinga hong pai pen mi zite khawng hoihsa zaw, kei a sang uh a nu hoih zaw cih khawng a na en en hi ding ahi ve. I ngaihsutna khawng nupa kal ah zong i kitel pahpah lo pen tampi dam ahi ve a taktak a. I lungsim, pastor khat mawtaw hawl, ko kiangah maw, mawtaw hawl. Cih ciang kei zong pastor hi ngei. Aman mawtaw hawl. Tua traffic light pen ah khawl. A khawl ciangah nurse te maw, siamah sinte, nungak hon, uniform tawh lamkan pai. Tua pastor pa in ah numeite pen a pai, hih ci-a en ih tua ka hi ve. A pai pen pai daudau ahih ciangah a lawmnu in ah, na mai lam tangtakin en vet in, ci se. A lawmpa pen in a lu heihei cih mu ahih ciang, na mai lam hoihtakin en in, ci e. Tuni in ah i nuntakna maw, i nuntakna Pasian ka zui tentan ding hi cihna lungtang i neih ding. Bangbang i sem zongin ah, sepna hangin khualzinna khawng om inteh. Kha nih kha thum bek lo kei, kum nih hiah US ah hong om hing. In, zi le tate tawh hong om lo hing. Kei tua lai in ah kum 37 a hong lut kei ve, tua lai ka hih lai a hong lut hing. Tua ahih manin tua banga i omna mun tekah Topa tawh i thukhensatna pen siangtak ma lenkip ding i hih kei leh, eima ut bang ciat, a lem le, a lem kei le la phamawh lo, a lem le la phamawh lo cih lungsim khawng nei mawk leng i leitung sia gai khin ding e. Tua ahih manin Ruth pen tuni in ah etteh tak ahih dan, keimah in bangbang piang ta le zong, ka lawmnu in ah Orpah in nusia ta mah ta le zong, kei pen in ah ka teekpi, ka teeknu zui ning, a Pasian uh keima Pasian hisak ning ci-in ah amah in ah tua khawl ahih kei leh zui tentan hi. Tua bek hi lo in ah hih lai-a Ruth i kiciamna pen covenant, kiciamna kammal tawh kibang. Bang hang hiam cih leh mo kikhakna khawng ah zong gen dinga hoih mahmah hi in, nupa thusinna ah zong zat dinga hoih mahmah hi. Hiah, Piancil a lian 2 a neu 24na ah zong, tua ahih ciangin mipa in a nu a pa a nusia dinga maw, a zi a beel ding hi, amaute nih hi loin pum khat a suak ding hi, cih tua kammal tawh kibang ahi ve. Ruth i kammal pen, tua pen tuni tak lama i etnop khat hi in ah, tua pen a zuih sawm hi hang. In ah, sorry. Bang mu hiam cih leh, hih lai-ah kammal nih kician mahmah kimu hi. Nutsiat cih kimu a, tua mah bangin beel cih kammal kimu hi. Amah in ah, Ruth in ah bang gen hiam cih leh, kei nang tawh kikhen dingin ah hong sawl vet ken ci ei ve. Bang hang hiam cih leh ka nung lamah ka nutsiat, ka milim biaknate, ahih kei leh ka Pasian theih lo gamah ka khankhiatna, Pasian a nungta, Pasian tawh ka kizop lohna teng khempeuh nusia ning cih tua khensatna nei-in, ute naute, khantoh nadingah nutsiat neih kul e. Na nutsiat vet kei uh leh, na teng tawh paito netnat ning na cih uh leh pai vet lo ding na hi ve ua. Vanleng pen maw, tu tunga India vanleng kia pen, tutana a kikanna bang hanga kia hiam cih a kan, a kan kan ahi ve ua. Amah second 53 maw bek leng man ahi ve. Inah mi 253 maw, 54 maw, tua munah si khat, khat bek suakta hi. Bang hanga a vanleng in puato zo nawn lo hiam cih leh, hih lai-a pilotte nih a tut uh a kikalah amah a meitui, a gas pai nading le a gas khakna om ahi ve. Tua a gas pen, hih lama, tak lama pilot pen hi dinga a kilamen hi-in, tua inah tua a gas paina pen na khak ahi ve. Na khak ahih cianga hong lentoh cianga a tui om lai teng tawh hong lengto mah e. Ahi hangin ah bangtan hiam hong tun tak ciang a vanleng in tha hong nei nawn lo ve. Tua ciang amau kammal khat kiza man ahi ve. A kihona uh pen bang hanga gas kikhak hiam cih leh, kei hih hi kei ci man ahi ve. Kei hih hi kei. A hon uh hanga maw, a hon kik uh hanga, hih lama, a vei lama pa inah mu hi ding hi ven. A hon kik hanga a meitui in lap man nawn lo ahi ve. Kesuak ahi ve ua. Tuni inah bang hanga lengto zo lo hiam cih leh, a thaneih nading om lo a kia ahi ve. Maw, amah a hawmpi hi leh zawh, London tan a pua zo ding meitui a kithun khin hi-in, ahi hanga a kikhak man ahi ve. Khat veivei maw, Pasian mina leng dekdek napi, bangtan hiam zong leng ta napi a kekik ki om pahpah hi. Bang hang hiam cih leh, dawimangpa inah, tua ama saplaih Pasian kiang pana thahat nading hong pai ziahziah pen hong khak, a khaktan ding mawhna khawng tawh hong khaktansak nuam e maw. Tua ahih manin tuni inah hih lai-a Ruth inah nutsiat ka nei hi, belh ding ka nei hi cih a lungsimah om ahi ve. Tua tak hoih mahmah hi. Nutsiat nei, aman ah belh ding nei. Tua a belh ding pen zong bangci hiam cih leh, den ciangin ah a kician zaw deuhin gen ni inah, aman ah tua a kiciamna kammalte, dena i simna zong simsuk khin i hih manin, a kiciamna kammalte pen, kiciamna taktak, covenant maw, zi le pasal kiten nadinga kiciamna, ahih kei leh, gam khat le gam khat kikal kiciamna tawh kibang kammalte kizangin, keima nuntakna sangin ah nang nuntakna manpha ka sa zaw dinga, keima nuntakna nangmah manpha sa ding ka hih manin na sihna na zong ka si ding hi, ci-in ah tua bangin kiciamna hi. Hih lai-ah a commitment, sorry. Hih mun, tawm khat en ni inah. Ruth inah commitment without reservation, seat koih sim cih nei loin a lom a tang a kipia cih nopna hi. Maw, reservation i cih ciangin ah kidek kawmkawm, tua ci lawmlawm in ah kipiak ding hi kei. Tunai-a ka kihona khat uh ah, kua hiam khat in ah bang gen hiam cih leh, tulai-a nu le pate lungsim pen a tate khawng uh lai siam ding, nasep hoih mahmah mu ding, zi hoih mahmah neih ding, sawma khat hoih tak pia ding, tua cianga om ding, amau vak ding, tua ciang deih in ah. Egypt khawngah missionary kuan ning cih leh, na khawl phot o, na khawl o, tua zazen tan in ah hong ki-ap nai kei o, a kici nuam hi ci e. Ei met nading vive ah, maw, i tate zong life insurance dan a ngaihsun hi leng kilawm in ah Zomiten, insurance policy a ngaihsun hi ve. Tapa neih ding i cih khawng insurance taktak ahi ve ngaihsutna. Zomiten hong en ding, i teek i vuai ciang hong en ding cih hi zen e. Ahi hang hih gamah tua i Zo ngeina pen hong kizang tangtang khol lo ding ahih man, kum 18 zawh ciang hiam, ahih kei leh tua ka zak uh a bat leh kum kum 10, kum 12 naupangten zong a nu a pa kiangah pasal noten zong zi ka neih ciang maw, kei gamlapi ah teng ding a ci khin tampi om ei ve. Zi ka neih ciang no hong kem ding cih thadah no pan gamlapi a ten sawm ing ci viuveu. A huih nun ahi ve, hih gam huih nun ahi ve. Hih gamah a an uh ne ahih man, a huih uh dik ahih man, a ngaihsutna unah hong zo hi khin zo inah. Tua ahih maninah bang gen nuam hiam cihleh, tuni-ah en i tate khawng, ei hong kem ding, i ngeina bangah, i sih i man dong hong kem ding, aw Pasian, hong kem ding Pasian mah tung i kingak kei leh i khasiatna hong khop mu ding hi ve. Na neu lai unah ci leu cin, tua neu lai thu gen kul kei hong ci ziau dingin man khin e. En bel na neu lai uh a kong buaipih dan uh. Tuni-a i gen noptak pen, Ruth inah ama kipiakna pen, bangmah khetsim nei loinah maw, bang hiam a li kilem kei leh ka kik nading cih ngaihsun se loin kipia ek mai ahih dan tua gen nuam hi ve. A neu 14na amanah Naomi kiangah ken hong zui ding ka hi ci-inah, 16 le 17na ama thukhensatna gen ahi ve. Hih lai-ah khatna kong koih pen costly. Bang hangah costly, man tam mahmah hi ve tua a kammal zat. Amanah bang gen hiam cihleh, a mailam thu gen e, kei nang nusia dingin hong sawl ken, ci masa hi ve. A kammalah, nang nusia dingin hong sawl ken. Ka mailam nuntakna, nang mailam nuntakna ah ken thukhensatna nei hi ning. Ka thukhensatna pen gimpih mah ning, tawlpih mah ning, maizumna zong tuak kha ning, min zong meigong hong ci inteh, min zong na Moab mi hong ci inteh, ahi hangin thukhensatna nei ing. Kei nang nusia dingin hong sawl ken. Tua khatna maw. A nihna, amanah na paina ah ka pai dinga maw, na tenna munah ka teng ding hi. Ahih kei leh na omna munah ka om ding hi. Khensatna nihna a thupit dan. Jerusalem ahih leh kong zui dingin, Bethlehem ahih leh hong zui kei ning cih bang om lo. Maw, a khua zong teel lo. Na omna peuhpeuh ah ka om ding hi. Te naute, thupi mahmah hi. Tua hangah, tua Robert, missionary Robert bang hita. Tua bang ciang, ka computer manlang nawn lo cih theihna hi maw. Kei a pen Window computer a kizang hi inah, Apple te pawl kilap nawn lo hi. Tua hangah a kipeina manlang nawn lo. Inah, missionary, Africa missionary pa khatin bang gen hiam cihleh, Topa aw, nidangin thu ka nget cianginah gam khempeuh ah hong sawl inla, Africa gam cih lo ah hong sawl in ka ci hi ci. Pasian in hong dawng vet kei ci. A hang bel gam khempeuh ah hong sawl inla, Africa gam ahi lo ding maw nong sawlna, tua cih loh tengah pai ning ci. Hong dawng vet lo. Ahi hangin tua a thungetna paito suak penah amah Africa tung e. Bang hangah tua bang tung hiam cihleh, teel nei lo a, amanah a kipiak ektak ciang Pasian in dawng e maw. Ei zong, ei utdan bel tun zanin Dimnu in tawmkhat gen inah, a thalawp huai khat mahmah, a lungdam huai mahmah pen Zomite zong tun Pasian hehpihna tawh hih gam panin mundangah i khangnote mission lunglut om e. Tua Houston ah zong unau nih, amau zong tu Pasian hehpihna tawh ko zong tua ki-ap ung, kisin ding, mission kuan ding a ci om e, a unau unah. Tua banga bek loin Kawlgam a vei a, Kawlgam a dinga a ki-ap zong nungak, maw, nungak khat tawh, tua ciang nupa khat, tuate mu kei ve ua. Tua in hong etsak pen, hih gam hong tun Pasian na hih maninah tun gamdang veina nei thei. Ute naute, America tunginah i vai teng bek tawh buai-in sih ngak mai ding hih pen pammaih lua e maw. Tua ahih man Topa hih tan hong tun pa inah i tate khong pil semsem dingin Pasian hong thei lo semsem ding a lauhuai dan aw. Pasian om kei cih khong hong sinkhia velval henla, a tawpna America i tun lawh pen Pasian thei lo khang bawl dinga tung hih ding a lauhuai dan aw. Tua ahih manin hih lai-ah hih nu i ki-apna pen bangbang, bangzah man ta le zong hong ki-ap hi. Na mailam kei mailam, na tenna mun kei tenna, Tua bang a cih tak ciangin ah, tua ki-apna siang a innkuan ding lam ahi ve tuate in. A inn, a mailam inn ding lam ahi ve tuate in maw. Ute naute, tua ahi ve Pasian in a muh. Tua lungtang Topa'n mu ahih manin amah in ah hih numeinu pen Gentile numei hi mah. Ahih leh kum 10 tang khawng, a pasal tawh kum 10 tang khawng kiteng ahih leh bang dinga ta nei lo hiam ci leng, thei lo hi hang. Ahi hang ta na na nei lo uh hi. Amah pen Kilon tawh kiteng zaw hi leh kilawm, Mahlon le Kilon hi in, a Kilon pen a nau zaw ahih tak ciang tua tawh kiteng hi leh kilawm. Amau kum 10 tang khawng tua Moab gamah om, a om sungin ta zong nei lo hi. Ta nei thei lo maw ci ding hi leng lah, Bethlehem hong tun ciang ta hong nei kik e. Bangbang hi ta leh, tua a ki-apna tak, nangma tenna ka teng ding a cihna tak leh, tua bek hi lo in ah, a kipiakna maw, ama kipiakna a thak, a tuam mahmah, innkuan thak cihna ahi ve. Aman ah na mite ka mi hi ding a, identity hi ei. Kua mi na hi hiam a cih ciangin Moab mi, Israel, Jew mi suak a ci nuam ding e. Amah Israel kammal hih lai-ah om nai lo ahih manin ah, aman ah kei Moab mi, Jew suakte ka hi, ahih kei leh Hebrew suak ka hi ci kha inteh. Tua na mite ka mi hi ding hi. Ute naute, a simmawh thei dingte, namdang ci-a a na en dingte, tuate zong kei a hisak ning, ci tana thukhensatna ahi ve. Tua bek hi loin, a faith, her faith maw, a upna pen, na Pasian, kei Pasian hi. Tua ah tamsai mahmah hi ve. A tenna mun thupi mah ei. Na mailam cih thupi mah ei. Ahih kei leh na mite ka mi cih pen thupi mah ei. Ahi hang a thupi penpen ah, kei milim biakna panin tua kum 10 na mo ka hih sungin ah ka muh khat om hi. Na Pasian uh nungta hi maw. Na Pasian uh nungta ahih manin ah tua na Pasian uh pen kei Pasian hi ta ding hi. Aw, tuni-in ah i thunget ciang zong, ko inn sungah Pasian dang nei kei ung, Jehovah nang cih loh biak dang nei kei ung maw. America ah biak ding hau tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, movie star te hoih sa lua uh in ah, pawlkhat bangin ah, nungak khat bangin tua Tom Cruise pen hoih sa lua ahih ciangah, ama room sungah Tom Cruise man dimsak zihziah in a thawhtoh ciang tua man en in, ka lawmpa ci, ci ahi ve. Amah a thu dan ah, a kiteng dan ah kingaihsun hi, ci ahi ve tua tawh. America mah numei khat in ah sing pen it huai sa lua ci. Zomite bel hi kente maw. Ei sing it khol lo nam hi a. Aman bel sing it huai sa lua ahih ciangah, sing gol mahmah khat pen aman ah legally maw, Sydney-te sam in ah, a sing tawh kiteng ahi ve tua nu. A sing tawh kiteng. Amah tua sing tawh kitenna letmat kithuah ahi ve. I leitung luvaihhuai ahih dan. England ah pasal khat in ah, a laptop maw, a laptop a zat pen, zat nuam sa lua bel ahi tam maw, bang vai nei ahi tam maw. A tawpna amah a laptop tawh kiteng om ahi ve tun. A zi ahi ve tua a laptop pen. A laptop tawh kiteng. Tua bek hi loin, koi lai gam maw, numei khat in ah tua Paris a Eiffel Tower maw, Eiffel Tower kici, or Eiffel Tower. Tua ko zong Dimnu tawh nungkum in ah, kum masa hi zaw tante maw, tua mun ah va pai e. In tua tau sangpi pen thupi sa lua ahih ciangah numei khat tua tawh kiteng zong om ahi ve tun. Leitung pen a nungta Pasian pen i matkhak kei leh haihuaipi ahi ve. Pil mah ei, pil mah uh ei. Computer a ut bang uh zang thei mah ei. A tua tawh kiteng lawmlawm cih pen, leitung pen maw, Pasian tawh i kizop kei leh tua haina, kua hiam cih dan hi leh, haina bulomtang ngah ding hi hang a cih pen, hih lai-ah na Pasian, kei Pasian hi a cih ciangin, tua tak pen ah Pasian in, vantung Pasian in Ruth lungtang tawh na kizom ahi ve, a thukhensatna. Tua ni-a kipatin a min kikhek tuan kei ei, ahi hang a lungtang kikhek ei. Maw, a lungtang kikhek ahih manin, a lungtangah Pasian na na om ta ahih manin, amah zong tua a pualam a ciamtehna ah Moab mi hi lai mah hi, ahi hang a sungtawngah Pasian mi na hi khin ta ahih manin, i Lai Siangtho ah ama min tuangtak kisa ahi ve hih nu. Gentile min khat, numei min khat Pasian in ah i Lai Siangtho ah hong koihsak hi. Tua bek hi lo-in ah long term relationship maw, bang ci hiam cih leh saupi geelna, saupi ading thukhensatna cihsak ni in ah, bang gen hiam cih leh na sihna munah ka si ding hi. Maw, sihna in hong khen ma dong nang tawh kikhen lo ding hi. Ute naute, tua kip mahmah, mo kiletthat ni in ah, ko bang letthat, ka kiten ni un ah, a hansuahna hong nei, hong letthat pen Pastor Suan Khan Thang hi a, hansuahna hong nei pen Doctor K.H. Khai Za Kham hi in ah, aman ah bang gen hiam cih leh, tuni zong, tutan ah zong ka mangngilh lo, ka nupa uh a. Bang gen hiam cih leh, tuni i lungdam ni penpen ni in ah kitenna, kammal khat kizang tawh pan nuam ing ci e thugenna. Sihna in hong khen ma dong cih kammal zang ahih man, ni khat ni ciang sihna in hong khen teitei ding cih i kiten ni pan a i theihsa tua i koih ding hi. Tua hong tun ma dong kiteng paisuak bek hi loin ki-it mahmah ding a i kikep ding hi ci e maw. Daniel le Rodi te kiten ni in ah, amah zong ka thugen ding a sam kai ve uh a, amah zong tha ngah mahmah in, a nu le pate kiten ni a, kei a hansuahna pia pa pen, tun a tate kitenna zong pia ka hih ciang ci-in amah zong a ngap mel lopi hong pai e. A iang minute 15 hiam bek gen in ah, a gen hoih mahmah tampi om ahi ve. A gente laka khat hoih ka sak mahmah pen, Daniel le Rodi aw, tuni na kiten ni un ah sang in a kah thak bang ding hi uh teh. Maw, sang kah tawh kibang hi. Subject hong pai ding, i lai sim ding pen i theihsa pawlkhat om ding a, na theih loh honpi khat hong om ding hi. Sang in ah i theihsa teng sin ding a kipai hi lo hi ci ei ve man. I theih loh sin ding a kipai hi. Tua bek hi loin, tuni a na kitenna sangin bang ka cih hangin a graduation om lo hi ci ei ve. Maw, a zo ta cih ni om lo. I sih ni ciang a zo hi bek ding. Lai on pawi cih om lo. A sin to hi. Tua ahih manin tuni a hih lai-a long term, sihna in hong khen ma dong hong nusia kei ning a cih ciang, ute naute, tua takah a thupitna le hih nu kipiak zawhna, aman hihte tawh mihing mit pan i muh loh hangin Pasian mit pan en leh hihte mah tawh a inn a na lamto hi ta ei ve mah. A inn khuampi pen Pasian a koih a maw, a mi ding teng pen Jew mite hong hi ding a, tua bek hi loin ah, na tenna munah cih ciang ka inn mun ding zong nang tenna mun hi in maw. Aman ah amah le amah kipumpiak zawhna, tua bek hi loin it is sacred maw. Aman ah Topa in ah tua bang ka hih kei tak leh, tua bangah kong gamtat kei leh Pasian in kei hong dawm kei hen ci ve. Pasian min lo ahi ve. Hih lai-a Pasian cih pen amah Jehovah min tawh kiciam e, amau milim pasian min hi lo ahi ve. Tua ahih manin tua ka kiciamna pen a siangtho kiciamna, kong kiciamna pen a kip kiciamna hi. Ken milim pasian tawh kiciam nawn loin a nungta Pasian min tawh kong kiciam hi ci ahi ve. Tuni in ah tua in thupi a kipiakna, tua in thupi sak a, tua teng mah in ah Ruth pen ama bulpi kipsak mahmah. Amah a tomin gen pak ding hi leng, amah pen tua i Lai Siangtho simna ah zong bang ci a, Bethlehem hong tun uh ciangin, tua hun pen mangbuh kaihkhop hun hi ci ci ciat e. An lak hun na hi in ah, a Lai Siangtho a nuai simsuk pak leng, a neu 2, a lian 2-na ah, Ruth pen in Naomi kiangah, kei hih ci a tu mawkmawk ding hi lo ka hi hi. Ansang va zong ning, i nek ding keiman na zong ning. Teeknu in ah tua bangin tua hileh ci-in paisak in, a kammal ei i Lai Siangtho ah, Mangkam ah hih ci a ci ei ve. Ruth happened to be in the field of Boaz ci. Happen to be cih kammal pen Ruth in ah aman thei khol lo. Ahi hanga amah ansang kaikhawm dingah a va pai leh Boaz lei, Boaz lo sung a va lut kha ci ei ve. Ei pau in gen leng kha ei ve, lut kha. A hiang tunglam a pa geelna a lut ding a geelsa hi ve. Maw, mihing lam pan a lut kha hi in ah provision, ei theih lohpi a Pasian in ah tunglam pan a hong geelsak na hi gige. Amah tua mihaupa i lo ah va lut kha. Tawmcik khat Boaz zong behlap ni in ah, Boaz pen a hautak hi. Bang hang hiam cih leh amah a nasemte in lo na bang a an na la in na manlah mahmah in, Boaz hong tun tak ciangah aman ah, Topa nopna note tungah om ta hen. Ka lai sai. Salom a ci hi ve man, a nasemte kiangah. Mihau khat in ah a nasemte kiangah Shalom va ci pen, a nasemte in ci masa le kilawm e. A Lai Siangtho in leu cin aman ci e. Tua bek hi lo. A nasemte kiangah, ua lai-a a tuam a nasemnu kua hiam a cih ciang, Ruth, Moab mi, amah a teeknu zui-a hong ciah pen hi. Hih lai-a Boaz in ah tua nu kiangah bang ci hiam cih leh, ka nasemte kiangah an na nek ding, tui na dawn ding, a nek uh ciang, a khawl uh ciang khawl inla, i lo dangah na pai ken. Tua ciangin ka pasalte, ka nasem pasalte in zong nang hong simmawh lo a, hong sukkhak loh nadingin thu pia khin ning ci e. Ute naute, Ruth pen hoih hi ding hi a mel. Zong na tuam ngiat hi mai thei. A hiang hih Boaz pen in ah advantage khat zong la lo ei ve. Hih lai-a sal tawh kibang leltak khat pen ka ut bangin luppih ning zong ci lo. Aman zi zong na na nei lo hi sawnsawn lai. Tua ahih manin hih lai-a mihaupa, sila tampi a nei khinpa pen mi a kep dan en leng a hautak ei ve. I hauh cianga mi thuak zawh loh cihte pawl lauhuai mahmah hi ve. Tua hanga i hauh loh mah zong a hoihna ciang khat om e. Maw. Sia. I pawlpi ah bel millionaire bangzah hiam om leng bel nuam ngel in cin, biakinn leivai ding khawngah maw, hong nuam tuam mahmah in cin. A hiang maw, millionaire hi inah, ka mawtaw kuaman khoihsak kei un. A parking nang zong millionaire te a, a tuam khat hong parksak un, khawng cih bang hi veuvau mawk le bel buaihuai mahmah leuleu ding e. I kibat kim pial, pilpial mana tengkhawm thei hi ding zong lauhuai mahmah e. Tuninah bang gen nuam ka hiam cihleh, lungtang thei Pasian pen inah hong sin ciat ei ve. Hauhna khawng zong maw, Topa nah cil lo e. Amah cil lo hi. En bel a Pasian sang a hauhna deihzaw inah, Topa, sum le pai sangin nang kong deihzaw hi. Nang hong it zaw la veve ning i cih laiteng, Dimnupa inah a gen hoih mahmah inah, Pau Pu aw, mi pawlkhat pen in sum delhdelh in a sum taitai inah, pawlkhat pen a sum delh loin a sum in amah uh delh hi ci e. I tua leitung nuntakna hih i Pasian pen tawh om peuh leng maw, i Pasian tawh bul kip nei peuh leng. Tua ahih maninah tua Boaz mihaupa pen a hautak hi. Kuamah a manah nu le pa vaikhawngah, tua bangin thangtate cih nang om vet loin, tua ciang a nasemte pen aman pi bawlin, amah inah care in maw, kemin, tua bang mi khat na na hi hi. Tua ahih manin thupi sa mahmah hing, keimah inah. A ban en ding hi leng, bang mu hiam cihleh, mek ding inah a kimek thei hiam, khat hong meksak dih ua leh hong pai nawn kin ah. Ok. Ruth inah, ama kipiak zawhna pen a Lai Siangtho sungah kammal nih tawh, bang gen inah, bang gen hiam cihleh tua a neu 18na ah zong a manah, keimah inah nang na paina khempeuh ah, na sihna munah keimah inah, tua bangin, si dingin hong zuisuak dingin a kiciam hing a cihtak cianginah, Topa inah tua mah pen, manpha sa in convincing words a kammal zat pen, hih Naomi inah thupi sa in maw, a manah, Naomi in bang hih a kammal penah Naomi in Ruth inah a lungsim khempeuh tawh zui ding cih a khensatna a muh ciangin ciah dingin a sawl nawn kei hi. Tua a kammal zat a tungate hangin. Tua bek hi loin a nuai i et leh zui pah e. Bethlehem lamah paipih pah e. Bethlehem tan tunpih e. Tuni nute naute, hih lai-a ama kammal bek hi loin a practical, a zui taktak, va pai, va ciahkhawm inah, tuni-a i zawh nading lamah i gennop, hih lai pana i sin ding tam lo khat hong kaikhawm ing inah. Ruth, tuni-a i thusinna pana i sin ding a ban hong meksak unla. Ok, lungdam ei. Tuni-a i ciahpih ding pen, tu laitakinah na dinmun bangzahin haksa ta leh zong, supna vive hi zong, mangbatna hi zong, ahih kei leh gimna tawlna hi zong, ahih kei leh bangci mainawt thei ding ka hiam i cih tua bang situation maw, tua bang dinmuna i din hun ahi zonginah Pasian zui veve in cih khatna a gen nuam hi ve. Bangbang hi ta leh lungkiat huai mah inteh, a hiang Pasian khah ken maw. Mangbat huai inteh, Pasian na khah ken. Bang hang hiam cih leh tua mun tak ahi ve, a gek dan. Dawimangpa in na cih ken kan hang a phatuam kei maw, na zuih hang phatuam kei, na zuih hang bang mettuam na hia? Ute naute, a example a gen dinga, a kituak lua cih ahi loh hang, French Missionary Prayer Band kici inah, Madras ah Chennai pana kipan hi inah, amau college student ahih lai inah mi nga khawng inah thungetna na na nei nei inah missionary veina tawh tuate inah amau ulian khawng suah tak ciang hiah, a pante khat hiah America hong si khin in, Dr. Sam Kamaleson, hih lai-ah hong si khin in. Tua banga a pante inah a pat lai uh a, hih cia kiciamna nei ei ve uh a. India gama Pasian nasepna pen India sum tawh sep ding hi. India rupees tawh sep ding hi. A nihna, India mi gamdanga om, a om a, amau a gamdang pana India mi ahihna tawh hong khak leh a sum kisang ding a, a hiang mikang khat inah a sum hong khak leh kisang thei lo ding hi, cih amau thukhun a nei ve uh a. Amau lawmta tengin. Tulaitakin missionary masawl mahmah hi inah, Zomi innkuan, innkuana khangno, nungak tangval ahi zong, ahih kei leh ta khat ta nih nei ciang missionary, tua French Missionary Prayer Band kici inah FMPB, tuate nasepna Zomite tampi kiom hi. Kashmir khawngah zong tun nupa khawnga Muslim laka sem khawng zong om hi. Tua Zomite hihte hi tawna. America paninah foundation khat cih ciangin kipawlna khat inah huh nuam e. Amau mi nih hih lai pan hong zin inah Chennai ah hong sum tawi uh pen million 5 hong tawi ei ve. Dollar. Million 5 dollar hong pua inah, hih lai-a French Missionary Prayer Band Chennai ah a office ah va pai uh inah, na nasepna uh ka za uh in, ko zong hong huh nuam ung. Million 5 hong pua ung. Nong sang thei ding hiam, cheque a pua ei ve. Nong sang thei ding uh hiam ci. Amau tua lawmta teng kisam khawm inah, lai, tua a lawm sum hong puate kiangah na ngak un, nai 3 sung hong ngak un ci ei ve. Rulkhan khat ciat a pai inah Lai Siangtho bu bek tawh thu ngen. A ngah uh a nai 3 sung thu a nget zawh uh ciang hong pai khawm in, hong sang zo kei nung. Pasian in vision hong piak tungin hih gama Pasian nasep nang pen rupees tawh sep ding kici a, khatna. A nihna, gamdang pan huhna hong paitak leh zong India mite bek a kisang ding hi. No pen India mi hi lo na hih manun, na kipawlna uh zong India te pat hi loin, India sum tawh kipan zong hi lo ahih manin kisang zo lo ding hi, ci-in sang lo ahi ve uh. Ka ngaihsut ciang tua pakta luai. Tua hanga Pasian in zang ahi ve. Sum tawh lei theih lo ahi ve tua vision pen. Pasian in hong piak viuveu vision pen maw, len kip leuteh Topa na lawm ding hong pe mahmah ding hi. Tua ahih manin na haksatna tu laitakin Ruth bangin haksatna na tuak kha zong na lungkia ken cih khatna maw. A nihna, Pasian hehpihna in ah bat zawh loh nei lo hi cih Ruth tangthu pan kithei thei e. Bang hang hiam cih leh Ruth a dinga Pasian mi a hih theih nading pen a nam mahmah zong kikhak e maw. A minam hihna zong kikhak e. Tua ahih manin Pasian mi a hih theih nading ama minam hihna, a biakna, tua bangin hong khantohna a kikhak pen Pasian hehpihna in bat zawh loh nei lo hi cihna hi. Ute naute, tuni-in ah tua Pasian hehpihna in ah ei zong hong ban ciat a maw. I hihna bangbangah hong ban ciat a, i tunna bangbangah hong ban ciat ahih manin Topa in tua Ruth pen honkhia bek hi lo-in ah ama suan le khak Moab sisan zangin zong, Jesu in Moab mi, Gentile mite a tat nadingin ah Jesu in tua Moab mi khat i sisan zong hong zang a, a DNA, Jesu DNA ki-en leh Moabte ah zong pha ding hi. Tua ciangin Jericho a Rahab nu ah zong pha ding hi. Ute naute, i Topa sigui ah numei kizuak teng khempeuh tatna a om theih nangin, nu le pa kikala kamsiatna nei a, leitung nuntakna a nek le tak ding a neih loh mana a pumpi a zuakte khawng, tuate khawng zong gospel in a bat nadingin ah Rahab sisan zang a, meigong le tagahte ka it hi, amaute Pasian hi a cihna, tua hong tot nadingin ah Ruth sisan zong zang hi, Moab sisan zong zang. Tua ahih man Topa in ah bat zawh loh khat zong nei lo hi. Tua ciang a tawpna, a thumna, Topa in ah ei amah a zuite khempeuh amah in ah a lamdang takin ah hong makaih hi. I nuntakna ei gelgel mana pai hi khol loin Topa gelna ah i na om khak ciangin hong pai toto ahi ve. Topa gelna na kihel khak ciangin amah in ah hong kha in, amah in i lampi ding hong bawlsakin, a lamdang mahmah khat a tomcikin ah, hiah Sia Kap Za Mang, Sona Ngaihte, a pa, ka pastor pa uh, Pastor Kam Khua Zam, zan halin ah kum 101 in hong beisanin, amah kum 101 a si hi ei, tua ka pastor pa uh. Tua Mang pen MA Geography ah hong zawh ciang college ah principal sem ahi ve. Amah zong America Lai Siangtho a pa zui, ki-apna thu khawmpi ah, mission khawmpi ah ki-apna nei ahih manin ah, aman ah, U Pau, kei Lai Siangtho sin nuam ka hi in ah, kei America zin ding ka hih tak ciangah ka sangkah nading a kilemna khatpeuh ah hong gensak ve ci. Tua 99 kum a Des Moines ah, Ohio ah maw, American Baptist te khawmpi a thumveina pen ah kei ka lawmte tawh, Mikang lawmte tawh na ding in ah, ken tua ka lawmpa Mikangpa kiangah sang naupang khat nei ka hi in, kum kik ciang a hong kah nuam khat, a sanginn ding zong kisam, a sponsor ding zong kisam, ci kei ve. Tua kigen khin, breakfast nekna gen khin in, a khawmpina munah laibu zuakna ah ka na din uh leh, aman ah hih ka dinpih pan, kua lai-a hong pai pa na mu hia ci. He, hua pa pen pastor hi in ah, South Dakota ah a pawlpi uh gol mahmah, a liat a lian khat. Tua bek hi loin amau tua banga Lai Siangtho sin nuamte a huh thei ding khat hi, ci he. Tua pa ken zong va hopih he. Ka hopih leh aman, na schedule bangtan hiah om ding na ci. Kei ka schedule pen South Dakota zong pai nang nei kei ve. Ka lai sai aman, ko kiang nong pai ciangin ah hong gen o, hong ci. Amau kiang ka tun ciangah tua Kap Za Mang thu ka gen leh, a upate thum tawh, sponsor ding bek ci lo, zing ciangin sam ni ei. A lai sai nawh, hong nawh tuak mahmah ei. A innkuan un ta nei hia, zi nei hia ci, nei. Ta nei hia, ta nih nei. A vekun la ni ei, ci mawk e. Tua pen 99 kum ei ve. Ken amah bek kum khat hong pai phot hen la, a kum kik ciangin a zi tawh a tate tawh hong sapsak un. A man ka puak pen zong passport size man hi lingleng khat hi in ah, amau tua tawh, tua Kap Za Mang pen samin, Kansas ah maw, tua Central Baptist Bible College ah kahsakin, kum 2000 kum a a zi le a tate zong hih gam hong tungin, tuni a bang hong gen nuam ka hiam cih leh, tua amah tawh ka kiho khit lian a, hih lai-ah a sponsor ding a ready mahmah khat, Puapa hopih in cih lian pen tua in na teng zo khin e. Mi teng i va hopih kawikawi hang a phatuam na hi khol lo vei ve. Pasian seh om ahi ve, Pasian seh. Na hopih ding, na lungkhamna zong mi teng kiang na gen hang kuaman hong kahpih lo ding ahih ciang maw, Pasian seh om ding hi. Tuate kiangah, tua ahih man tua kituak linlian hong paisuk, ka mitkha zong om lai e. Amah tawh ka kiho leh amah pen in ah Lai Siangtho sang kah nuam, MA zo khin maw ci he. Aw, nang bangtan hiah gam ah om ding? Ken kha thum ci. Kha thum na om ding leh koi teng pai ding na? South Dakota zong pai ding ka cih leh aman, "That is my church," ci e. Ka laisai hong kilem mahmah e. Pasian geelna hi. Baih no in ah a vai teng veng e. Pasian in maw, vai a hawm ciang bang phut bang lo ei ve. A bang phut a bang zong aman a hong lele tua bang pen maw, hong honsak lele. A hi thei lo ding hisak in, a hi thei ding zong hisak lo lele. Khat veivei ken hih bang a thu ka nget leh i cih nading nangawn beisak ei ve Pasian in. Mi hilh cianga hih ci bang a thu ka nget le maw, tuiphul a hong phul cih khawng a om loh nanga i ngetna teng bei kiuhkeuh in, a cih nang om nawn mahmah loin, a cih nang om nawn lo ei man. Bang cia, tuikia pen a cih nang thei nawn loin nui hi ci ei ve, tui a kete a sih ma uh a. Bang hanga nui hiam cih leh a cih nang thei nawn loin a kisurrender na a nui hi ci ei ve, tuikia nuih cih kammal om ei. Pasian mai-ah ka cih nang kei lam pan om nawn het kei i cih tak ciang amah kipan e Pasian. Ama a hisak e. Ei a hisak nawn lo ei ve tua ciang bel. Ama vai hisak maw. Tua ahih manin tua pen tuni-in ah Topa geelna sungah le thupukna neu, thupukna lian, Pasian a dinga i bawl peuhpeuh a neu a lian om lo hi. Ruth in ah pasal nei kik ding ka hi cih bang thei se loin, Boaz om hi cih zong thei loin, Naomi in kua teng innkuanpih cih zong thei loin, a gam uh a zuak khit bel kigen kha unteh, a gam zong nei nawn lo, a ciah nang, a giah nang nangawn uh a nei nawn lo khua va tung ding ahih lam thei kawma zui hi. Ahi zong tua thupukna pen in innkuan lamsak hi. Tuni na thupukna in na innsung hong lam ding hi. Bang hang hiam cih leh tua thupukna pen Pasian khut ah i ap tak ciang Topa in hong lamsak ahi ve. Topa in inn a lam kei leh a lam mite lamna mawkna hi a, Topa in khuapi a cin kei leh a cing mite cinna pen, a lamna cih pen ah Mang Lai Siangtho en leuteh, present tense a kigelh ahi, builds kici ahi ve. Unless the Lord builds maw, S kibehlap e. Tua in hong tang leh ding hi leng, Topa in inn hong lam tohtoh kei leh cih tawh kibang hi. Hong lam pihpih kei leh, ei a lam lam sawmsawmte a pen bangmah tantung lo ding hi. Tuni nute naute, na thukhensatna ah kingai hi ve. Na inn kipaisuak ding maw? Kipaisuak lo ding, i thukhensatna kinga. Tua na thukhensatna pen Ruth a dinga hankhuk thumvei a vehna, meigong nih tawh a kikholhna, tua sung pana Jehovah hong belh tak ciangin a mailam ding, a inn ding a lamsak bang, tuni na na muh nai loh thupha, Pasian hehpihna, tuni tak lamin nang thukhensatna nong neih nak leh Topa Pasian in na mailam hong gelsak ding hi maw. Ute naute, tua tawh i zawhna ah la khat sakhawm ni in ah, worship team te tua Nong Tel cih la den a i sak pen, phatna la, tua i sak laitakin ah thukhensatna, kei ka thukhensatna pen Topa zahtak ding mah hi. Topa, kei lam panin ah ka hih theih om kei, ahi hangin ah ka innkuan nang hong lamsak in. Nang ko innsung lam dingah kihel nuam na hih leh, Ruth innsung a lamsak pa aw, ko innsung zong hong lamsak in, a ci nuamte hiah i din, hiah maimah, ki-apna khat i neih sungin ah hong paikhawm kik dingin hong sam nuam hi ngei.